Kwv deev niam tij, niam tij lub ncuav loj loj o ncwb mas zoo nyob tiag tiag li. Nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau, hnub no kuv rov muaj caij muaj nyoog tuaj mus ntsib kuv cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Es xws li hnub no kuv kuj txais tau ib txoj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Nyob rau tus niam tsev ntawm no koj txoj ces nws yuav muaj tham mus tob tob txog ntua rau txoj niag kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw. Es ua ntej kuv yuav mus tham txoj neej neeg ntawm no no ces kuv thov los hais ob peb lo lus tso. Yog tias koj yog tus phooj ywg lub hnub nyoog tseem tsis tau txog 18 lub xyoos, thiab koj ho tsis nyiam txog txoj niag kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw, ces kuv thov caw koj tawm mus koom nyob rau lwm tshooj, kuv tsis xav li cas rau koj nawb mog. Ho yog hais tias koj xav tias los koom kuv nyob li zaj ntawm no es nws tsuas yog ib lo lus tham pem xwb, ces kuv thov yaum coj caw koj nrog rau kuv cov niam cov txiv es nej ho ua lub siab ntuj ntev koom kuv txoj neej neeg ntawm no thaum pib kom txog thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham muab piav thiab nws yuav lom zem zoo li cas nawb mog. Es tus niam tsev ntawm no nws hais tuaj hais tias, kuv thiab kuv tus txiv wb txawm los pib tau ib lub neej na. Thaum wb los sib yuav ces wb yeej yog me nyuam tub me nyuam ntxhais xwb. Kuv muaj lub hnub nyoog 15 lub xyoo ho kuv tus txiv muaj 17 lub xyoo xwb. Ces wb los sib yuav ntxov ntxov ces yeej tsis paub khwv noj khwv haus li na. Es wb nim ua wb ib lub me neej txom txom nyem tas zog tab sis mas wb ho pawm pawm pees ces kuj dhau wb ntu kev txom nyem ntawm no lawm thiab. Wb sib yuav tau 5 lub xyoo ces wb muaj peb tug me nyuam na. Wb muaj peb tug me nyuam ces wb tseem yug los tau no ob tug ntxhais ho ib tug tub. Ces tus tub ces yog tus hlob hlob ho ob tug ntxhais ces yog ob tug yau na. Ces thaum no yeej tsis pom qab khwv noj li cas li ces tsuas yog tias nyob rau toj siab ces niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb. Niaj hnub mus pem daim liaj daim teb xwb ces thaum no kuv tus txiv los mam li tiav txiv na, thaum wb twb muaj peb tug me nyuam ntawm no lawm. Ces nws mam li tsheej tsheej ib leeg txiv ho kuv los kuv mam li tsheej ib leeg niam thiab. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj hais tias wb nyob rau toj siab los wb txom txom nyem kawg li. Es yog kuv kam no ces seb wb puas kam khiav mus nyob hauv nroog na. Wb khiav mus nyob hauv nroog es wb mus ua zog ib ntus tso wb mam rov qab los no nyob pem tsev. Es cia wb cov niag me nyuam rau no kuv niam pog thiab txiv yawg lawv zov. Thaum no mas me nyuam los kuj loj lawm thiab os, ces wb tseem hais tias cia txom txom nyem ces cia yug peb tug xwb tso. Es mus khwv nyiaj ib ntus seb zoo li cas, yog hais tias ho khwv tau nyiaj thiab no ces mam li yuav me nyuam ntxiv. Ces wb tseem sib tham li ntawd ces wb thiaj los hais rau wb niam pog thiab txiv yawg nkawd. Wb thiaj los hais rau niam pog thiab txiv yawg ces niam pog lawv los kuj kam wb mus thiab na. Kuv tus txiv mas nws yog tus tub hlob, ces kuv tseem tshuav ob tug kwv yau thiab, ob tug muam thiab. Ces lawv los kuj txawj pab tau niam pog thiab txiv yawg lawv ua liaj ua teb los lawv kuj txawj khwv noj khwv haus me ntsis lawm thiab. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj hais tias yog wb yuav tuaj mus hauv nroog los wb tuaj wb es wb tuaj ib ntus es seb wb khwv nyiaj tau li cas no ces wb mam li ho mus coj wb cov niag me nyuam no na. Ces kuv tus txiv wb tuaj nyob hauv nroog ces wb tseem mus nrhiav tau ib leeg ib qho nyuag hauj lwm ua. Peb cov niag neeg ua zog no ces yeej tsis tau ib txoj hauj lwm zoo zoo lawm na. Kuv ces kuv tseem laib mus tu cov niag tsev tos qhua, ho kuv tus txiv no ces kuv tus txiv cia mus nrog Suav nyob es no muag Suav cov niag khoom xwb. Ces wb ua li ntawd ces wb ua ntev zus ces lawv kuj nce nyiaj me ntsis rau wb lawm thiab. Lawv nce nyiaj me ntsis rau wb ces wb mam li peem nyiaj na yom, wb mam li khaws nyiaj ces wb khaws tau ib kis ob kis los wb yeej khaws cia tag li wb yeej tsis siv. Wb khaws cia ces wb hais tias nyob rau pem toj siab los wb laj laj mus ua liaj ua teb ces cia no wb sim khaws nyiaj cia seb wb puas yuav lawm ib qho nyuag av nyob rau tej niag ntug nroog thiab es wb thiaj tau nyob. Ces wb tseem sib pab khaws nyiaj na, thaum no mas yus lub neej txom txom nyem mas yus yeej sib sib hlub heev os. Ua niam txiv nyob no mas thaum ib lub neej txom txom nyem mas zoo li ob leeg rau rau siab peem rau rau siab khwv ces tseem khaws tau nyiaj thiab. Tab sis mas yog hais tias ib hnub twg na yus lub neej ib nyuag nce me ntsis lawm xwb ces yus poj niam mas kuj tsis luaj twg thiab. Tab sis cov niag txiv neej no ces nws tsis tshua txim txiaj na yom. Nws lub neej ib nyuag muaj nyiaj zog lawm ces nws yeej yuav yog no muaj muab plhus tas zog na. Ces thaum no ces wb tseem sib pab khaws nyiaj na, wb tuaj mus nyob tau ntshe twb ib tog xyoo lawm thiab. Ces wb tseem khaws lawv nyiaj ces wb mam li mus xauj tau ib lub tsev ib nyuag loj zog rau wb nyob na. Wb xauj tau ib lub ib nyuag loj zog rau wb nyob ces ntawm kuv niag txiv qhov nws ua hauj lwm ntawd mas muaj ib co niag ntxhais hluas nkauj thiab. Tseem muaj ib co niag hluas nkauj es tuaj nrog niag thaub Suav nyob thiab ces kuv niag txiv lawv ces yeej niaj hnub niaj hmo sib dag nyob ua ke na, ces kuv niag txiv tseem tham tau ib niag hluas nkauj ntawd. Kuv niag txiv cia li mus tham tau niag hluas nkauj ntawd ces kuv yeej tsis paub li thiab os, kuv tus txiv los txog los nws yeej tsis qhia kuv. Nws yeej ua tus zoo li nws tsis tham hluas nkauj na yom, ces yus kuj ntes tsis tau laib thiab. Ces twb tau ib nyuag ntu tom qab na ces ua cas kuv niag txiv txawm txawv na yom. Lub sij hawm uas thaum yus tseem sib sib hlub mas txhua hmo mas yus yeej tau txoj niag kev hlub puv npo na. Tab sis cas kuv tsis paub li hais tias ib nyuag ntu ntawd ces kuv tus txiv los txog ces nws los ces nws tseem tsis kov kuv lawm thiab os. Nws tsis kov kuv ces kuv kov nws ces nws tseem hais rau kuv hais tias ub sab sab li nyias pw nyias. Ua hauj lwm ob peb hnub no sab sab li ces no txhob los kov kov kuv, kuv yuav tsaug zog no na. Ces kuv los yus kuj chim thiab na yom, yus kuj chim tias ub cas yus niag txiv no twb nrog yus pw thiab cas ua cas tej hmo no ho txawv ua luaj. Los yus kuj xav ib qho tias tej zaum ntshe nws mus ua hauj lwm es nws sab sab thiab. Ces kuv tseem kav liam thiab os. Kuv tseem kav liam thiab ces ua cas tau ib ntus tom qab na, ces tseem hnov cov niag no phooj ywg nyob hauv kuv niag txiv lawv lub chaw ua hauj lwm na yom. Ces lawv tseem qhia qhia kuv hais tias ub koj niag txiv niaj hnub tuaj hauj lwm koj tsis paub li. Niaj hnub nrog lawv niag ntxhais ntawd mus ua si os. Lawv niag ntxhais ntawd mas ib tug ntxhais ua me cab tas zog. Es koj niag txiv ces niaj hmo mus no, hmo ntuj mas nws kuj tsis mus na yom, tab sis nruab hnub na, niaj hnub mus nrog niag ntxhais ntawd mas tav su ces nkawd yeej tawm mus ib chim ces nkawd mam li los. Ces thaum no ces kuv poob siab nthav na, ces kuv twb ntshai kiag tias ua tau li kuv tus txiv los txog es nws yeej tsis nrog kuv pw li lawm na. Los txog ces nws cia li no los qhau ntua ces pw ces nws cia li tsaug zog lawm xwb. Ntshe nws twb tau mus noj pov pov khawv lawm es nws thiaj li tsis quav ntsej kuv li lawm no na. Ces kuv xav tau li no ces kuv cia li chim siab ces kuv npau taws vog thiab os. Ces hnub tom qab ces kuv thiaj li mus nyas mus soj na. Kuv thiaj li mus ces kuv ua hauj lwm ib nyuag tag ntxov zog ces kuv thiaj hais rau kuv tus no nais ntawd hais tias kuv yuav mus ib qho hauj lwm ib pliag es kuv mam li los. Ces kuv tus nais los kuj tso cai rau kuv mus thiab na yom, ces kuv thiaj li mus na. Kuv mus txog ces ua cas kuv niag txiv nkawd tab tom tawm mus, tab sis mas nkawd ho tsis pom kuv thiab os. Ces kuv maj mam caij tsheb lawv nkawd qab mus ces ua cas nkawd cia li mus pw npab phav ua ke na. Ces thaum no ces nkawd cia li nyiag sib deev os, ces kuv yeej tsis paub yuav ua cas li na. Thaum yus mus pom li no ces mob mob yus siab tas zog ces yus yeej ua tsis tau li cas li. Kuv xav tias ua kuv ib leeg xwb, yog hais tias kuv mus qw kiag nkawd hnov tawm los los kuv yeej ua tsis tau li cas rau nkawd. Ces kuv cia li quaj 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 ces kuv cia li khiav rov qab los tsev xwb os. Kuv cia li khiav rov qab los tsev ces kuv cia li tsis mus tim kuv qhov niag no, kuv mus tu vaj tu tsev tid lawm thiab. Ces tag kis kuv mus txog tid ces kuv cia li mus hais rau kuv tus nais tias kuv nyuaj siab dhau li lawm. Kuv tus txiv wb tuaj ua zog no tab sis mas ua cas kuv niag txiv tham tham hluas nkauj, es ntshe kuv nyuaj nyuaj siab es kuv yuav mus pem tsev li ob peb hnub tso. Ces kuv twb hu xov tooj qhia kuv niam pog lawm thiab os, ces kuv niam pog lawm tseem hais tias yog hais tias nyob nram nroog es tsis txim txiaj no ces kom wb mus pem zos, es txhob tuaj ua tej hauj lwm no lawm es kom kav tsij rov qab mus nrog lawv ua liaj ua teb xwb, tuaj nyob hauv nroog es lub neej yuav puas xwb ces kom txhob tuaj no na. Ces kuv cia li hais rau kuv tus nais tag li ntawd ces kuv thiaj los tsev, ces kuv los hais kuv niag txiv kom wb los tsev no, ces nws tsis kam na yom. Nws tsis kam los tsev ces nws tseem hais rau kuv hais tias yog kuv yuav mus tsev mus saib me nyuam ces kom kuv mus kuv, vim kuv yeej tsis qhia hais tias kuv paub nws tej teeb meem ntawd li thiab os. Ces kuv tsuas hais zoo zoo rau xwb ces kuv hais tias nco nco me nyuam thiab nco nco niam nco txiv lawv lawm, es wb twb tuaj ntev ntev thiab ces kom wb mus tsev no, ob peb hnub tso wb mam li tuaj na. Ces kuv niag txiv tseem hais rau kuv hais tias nws tus nais ces yeej tsis pub nws mus tsev li. Nws tus nais no nim hais tias kom nws txhob qhaj, yog hais tias hnub twg nws tsis mus lawm ces nws tus nais muab nws rho hauj lwm lawm xwb. Ces yog nws tsis tau nws qhov hauj lwm ntawd ces nws yeej tsis txaus siab ua neeg li lawm. Nws qhov niag hauj lwm ntawd mas nim lawv nyiaj hli zoo zoo na. Tab sis mas muab hais los los no kuv niag txiv kuj lawv nyiaj hli zoo tsawv thiab os. Ces no nws tsis kam nrog kuv mus ces thaum no ces kuv quaj thov kiag nws na yom, los nws tsis kam li ces kuv chim siab ces kuv tseem hais rau kuv niam pog thiab txiv yawg. Ces nkawd hu xov tooj tuaj muab nws tsaws tsaws los nws tsis kam mus li na. Thaum no mas nws twb tiv tau niag poj laib lawm ces nws tsis kam nrog kuv mus lawm thiab. Ces kuv xav tias kuv nyob los kuv yeej ua tsis tau dab tsi ces cia kuv mus tsev tso, kuv mus coj ob niag me nyuam tuaj thiab. Es no kom muaj me nyuam nyob ntawm tsev, nws mus nws txawj los tsev tsuag tsuag no nws thiaj li tsis mus tham poj laib no na yom. Ces kuv thiaj li khiav mus tsev na, kuv khiav mus tsev ces kuv mus txog tsev los kuv nyuaj nyuaj siab thiab. Kuv mus txog tsev ces kuv ho xav tias ntuj, ntshe kuv los tsev lawm ntshe kuv niag txiv ntshe coj poj laib coj mus pw hauv wb hoob kiag lawm lauj. Tab sis yeej muaj tiag li qhov kuv hais thiab os. Kuv los kiag lawm xwb ces kuv niag txiv ces hu kiag poj laib tuaj tim no wb qhov chaw pw na. Hu kiag poj laib tuaj tid ces nkawd ces sib do sib do ib hmos ib hmos kawg tias cov Hmoob los nyob cheeb tsam ze ntawm wb ntawd na yom. Ces lawv yeej hais tias koj niag txiv mas los do poj laib mas do heev tiag tiag li. Ces thaum no ces kuv chim chim siab los ces kuv thiaj tias yog zoo li no xwb ces kav liam lub neej no muab tso pov tseg kiag. Es no xum txhob sib yuav lawm na yom, cia nyias nyob nyias. Ces kuv thiaj hais rau niam pog thiab txiv yawg lawm na, ces lawv thiaj hais rau kuv tias kom ua siab ntev ua, es lawv mam li hais lawv tus tub no na. Ces thaum no ces kuv yeej chim chim siab lawm thiab ces kuv npau taws rau kuv tus txiv ces kuv xav tias ua cas wb lub neej wb twb nyob rau pem toj siab no twb tsis nco qab txom nyem siab ntsws. Txawm hais tias txom txom nyem nyiaj siv los kuj tsis txom nyem siab ntsws thiab, ua cas nyuam qhuav mus khwv tau ib nyuag tog xyoo no nram nroog xwb, es yuav mus lwj siab lwj ntsws tag npaum li no na. Ces muaj ib hnub ces peb mus ua teb na yom. Hnub ntawd peb mus ua teb ces no ib tug kwv no ces nws tseem kawm ntawv thiab, ho tus kwv yau kiag kuv tus txiv no ces nws twb kawm tag lawm thiab ces nws nrog peb mus ua teb. Nws nrog peb mus ua teb ces kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv tseem maj mam lawv qab na. Kuv tseem maj mam lawv qab ces zoo li tus kwv ntawm no lawv twb ua ntej tag lawm thiab, thiab nrog rau niam pog txiv yawg lawv twb mus ua ntej tag. Ces ua cas kuv mus txog tom ib tog kev na ces niag kwv txawm mus sub tsuag lawm thiab os, ces kuv tsis paub. Kuv tsis paub ces xyov ua cas kuv mus txog ntu kev ntawd ces kuv cia li xav mus sub tsuag thiab los. Kuv cia li xav mus sub tsuag thiab ces kuv cia li mus nram qab ke na has ua cas pom niag kwv nyob nrad, zaum tib tug pob tw liab ploog ho no nws tus me kwv na yom, nws tus niag plas tab laub ces dai vias xwb. Ces thaum no ces yus cia li xav deev nws lawm thiab na, vim tias yus xav ua pauj yus tus txiv tab sis mas yus tsis paub ua li cas na yom. Ces kuv tus kwv cia li zaum tib tug no plas tab laub zaum dai vias nrad thiab. Ces kuv cia li mus sub tsuag ces kuv yeej tsis qw tsam nws pom kuv thiab os, ces kuv mus tag los ces nws twb sawv los nyob ntawm kev tab sis mas nws tseem los xam xam noog no na yom, hais tias pom ib niag noog ya ntawd rau sab pem ces nws tseem los nyob xam xam na. Nws tseem los nyob ntawd xam xam ces kuv mus sub tsuag tag los ces kuv tseem los hais rau nws tias nws tseem ua dab tsi ntawd. Ces nws xav tias ub niam tij, kuv twb xav tias ntshe nej ua ntej tag no cas koj tseem nyob ntawm koj. Ces kuv cia li hais tias no twb yog kuv tuaj txog ntu kev no es kuv cia li xav mus sub tsuag es kuv tseem mus nram sub tsuag xwb. Ces nws cia li hais rau kuv tias ces pais wb mam li mus ua ke. Ces wb twb tuaj mus ua ke os, ces thaum no kuv yeej xav tias kuv yuav ua cas kuv thiaj tau thab kuv niag kwv ntawm no ne. Kuv niag txiv siab phem rau kuv twb tau ntshe ib ob hlis thiab os, kuv tsis tau nrog kuv tus txiv pw ua ke na. Ces kuv tseem xav tias niag kwv ntawm no los kuj haib kawg li thiab. Niag kuj haib thiab niag kuj zoo nraug kawg li thiab no, yog muab piv rau kuv tus txiv thiab nws mas nws tseem zoo nraug zog kuv tus txiv lawm. Ces kuv cia li ua txoj dag tias no me kwv, koj nyob ntawm no tos niam tij na, niam tij muab mob plab niam tij mus nram no sub tsuag tso. Cas tag kis no noj mov tsis haum plab cas ne. Ces kuv tseem dhia rau sab nrad lawm thiab os, kuv dhia mus txog sab nrad ces kuv cia li ua tus mob mob plab na yom. Ces kuv thiaj li hu kuv niag kwv ntawm no tias, Me kwv, tsaug zoo es mob kuv plab heev es koj puas los zuaj kuv plab ho, ntshe kuv noj mov kem plab lawm cas. Ces niag kwv kuj ntshai thiab ces niag kwv ntsim xam xam tsis muaj neeg ces niag kwv thiaj dhia los na. Nws thiaj li dhia los ces nws los txog ces nws hais rau kuv tias, Niam tij, koj ua li cas lawm? Ces kuv tias, Me kwv, cas kuv mob mob plab. Tag kis no ntshe no maj maj tuaj mus teb thiab noj mov ceev zog los cas mov kem plab. Ces niag kwv los zuaj zuaj na yom, los zuaj zuaj ces tias, Niam tij, qhov twg? Ces kuv tseem taw tias qhov no. Kuv taw ncaj ncaj rau ntawm lub pawj ces no nws cia li hais rau kuv tias, Niam tij, yog tias qhov no xwb no ces kuv mam li zuaj. Es kuv mam nrhiav seb puas muaj pos nyob qhov twg no, kuv mam muab ib tug niag pos coj los nkaug koj sab tes. Ces nws ho xav tsuag pem toj ces muaj ib niag pos, ces niag pos lws nkais na yom, ces nws mus dam los na. Tab sis mas kuv yeej ntshai tsawv thiab os. Ces kuv ua txuj no kom nws zuaj zuaj kuv plab na. Nws zuaj zuaj kuv plab ces kuv cia li thwm kiag kuv lub pawj na, ces kuv cia li hais tias, Nram no na, tsis yog mob qhov ntawm koj na. Ces niag kwv twb hais tias, Ub, niam tij, ntawm koj nws yog plab nws nyob ntawm koj. Plab kem mas nyob rau thaj tsam no ho. Tab sis kuv tias, Tsis yog na, kuv hnov mob qhov nram no na. Ces kuv cia li muab kiag nws sab tes mus zuaj na. Kuv muab kiag nws sab tes mus zuaj ces ntshe thaum no nws zuaj lawm kuv lub pawj thiab cas. Nws zuaj lawm kuv lub pawj ces yus lub me pawj loj loj dav dav thiab yus tseg tau ntev tsis yug me nyuam na yom. Peb cov poj niam mas thaum peb yug me nyuam mas thawj tug mas peb lub cev tsis tau loj thiab peb tsis tau zoo nkauj heev thiab os. Tab sis mas tus thib ob thiab tus thib peb ces koj lub cev tawg loj ho no koj lub cev mam li dav na. Ces koj tej me khoom mam li zoo nkauj tuaj na yom. Ces nws cia li zuaj kiag ntawm kuv lub pawj ces thaum no ces kuv muab nws nthos nkaus na. Kuv cia li nthos nkaus nws no niag plas taub laub ces kuv cia li hais tias, Me kwv, zaum no ces koj yuav tsum tau pab kuv li na. Koj niag tij laug es mus tham tham hluas nkauj es nws tso tseg tau no ib ob hlis no nws tsis muab kuv deev lawm, mas kuv huam huam kawg nkaus li lawm. Koj sim kov mas kuv li no mas kua no ntws si lawm xwb. Es koj yuav tsum tau pab kuv na, koj tsis pab kuv ces kuv mus deev lwm tus ces no kuv yeej tsis pub nej tij laug nej hais kuv li na hos. Ces thaum no ces niag kwv los ntshe yeej no yoo poj niam thiab na yom. Qhov nws yuav poj niam mas nws yeej tsis tau yuav tab sis mas ntshe nws yeej tham tham hluas nkauj ces nws yeej muab tej niag hluas nkauj deev deev nws yeej paub thiab na. Ces ua cas nws niag kwv txawm siv sawv ces tib niag tawv tawv tsa nqug xwb thiab. Ces thaum no ces kuv thiaj li no cuab hlo kuv lub rau na. Nws tsis muab kuv lub daim tiab yaws los kuv cia li yaws hlo kuv daim tiab ces kuv cia li hais tias no, Me kwv, koj cia li ua kiag xwb los mas koj tseem ntshai ua dab tsi na? Koj tus tij laug na, niaj hmo niaj hnub coj hluas nkauj los pw ntawm no wb lub tsev xauj xwb na. Es kuv twb hais tsis tau nws na. Ces thaum no kuv niag kwv cia nyob tib tug mluas mluas ces nws cia hais rau kuv tias, Niam tij, ub, ntshai ntshai tsam muaj neeg tuaj pom na. Tab sis kuv tias tam sim no lig tag npaum no neeg yeej tuaj mus ua teb dhau tas lawm yeej tsis muaj neeg lawm. Yuav ua ces ua xwb mas. Ces thaum no nws xam xam tag ces nws thiaj li los muab kuv ua na. Nws thiaj li los muab kuv ua ces ua cas nws tej rab me noov uas muaj muaj zog es tsa nqug xwb na, tseem haib tshaj kuv tus txiv rab lawm thiab. Ces nws cia li nce hlo saum kuv lub plab ces nws thiaj los xoom ceev ceev na, nws mas txawj xoom tiag tiag li lauj. Nws yog ib tug neeg uas txawj txawj xoom txawj txawj ua poj niam, xyov yog ua cas nws yuav txawj tag npaum no thiab. Tej zaum mas tus kwv no nws tsis tau yuav poj niam tab sis nws nrog hluas nkauj ces ntshe nws yeej nrog tau tib co hluas nkauj haib haib xwb na yom. Ces lawv yeej txawj txawj muaj lawv thaj lawv txawj txawj qoj li thiab na, tsis npus las li kuv tus txiv thiab. Ces nws txawj txawj ua ces nws los zuaj kiag kuv ob lub mis mas nws txawj txawj zuaj mas nyem tso plhuav nyem tso plhuav xwb. Ces nws ua tsuag tsuag na, nws ua tsuag tsuag ces ua cas nws cov kua los tag nrho ces nws rho hlo. Ua cas tib tug me plas taub laub es taub hau es liab ploog xwb, ho ob lub no txiv plas txiv no mas khlaub na na yom, ob lub noob no ces dai vias xwb. Ces thaum no ces yus muaj muaj siab rau niag kwv lawm thiab na. Ces kuv cia li hais tias kav liam los mas kuv niag txiv ntawm no nws siab tsis zoo kuv kiag. Ces kuv txhob muab nws nrauj es nws niam mus deev lwm tus ntshe kuv yuav tau nyob pem tsev no deev nws niag kwv ntawm no los cas. Nws niag kwv ntawm no es haib li haib xwb na, tseem haib tshaj nws rab lawm thiab. Ces cia kuv deev nws tus kwv ntawm no xwb. Ces no niag kwv cia li hnav qab ncaws tsuag tsuag ces nws mus ua ntej los. Nws tseem hais rau kuv tias niam tij koj mam lawv qab na. Ces kuv thiaj li tias kav tsij mus mas kav tsij mus ib pliag kuv mam li tuaj. Ces kuv niag kwv ntawm no cia li mus lawm na yom. Nws thiaj li mus ces tshuav kuv nyob ces kuv thiaj li no hnav tsuag tsuag qab ncaws ces kuv mam li mus khaws kuv lub niag kawm es, ces kuv ho mam lawv qab mus thiab os. Kuv lawv qab mus tom teb ces kuv cia li mus ua teb puab niag kwv ntawm no xwb. Kuv cia li mus ua teb puab niag kwv ntawm no mas niag kwv muaj muaj siab tas zog thiab lauj. Vim tias kuv yog ib tug poj niam mas kuv yeej zoo nkauj thiab os, thaum thawj thawj tug me nyuam mas kuv tsis tshua zoo nkauj thiab. Tab sis mas tus thib ib, tus thib ob, tus thib peb na yom, ces kuv paub ua zoo nkauj thiab na. Thaum yus los nrog yus tus txiv nyob mas yus nyuam qhuav los mas yus tsis tau paub ua khwv, yus tseem los tib niag npab npab noog tas zog. Tab sis mas txij thaum no wb mus nyob rau nram nroog na yom, ces yus mus mus tu tsev ces yus kuj laib nyiaj me ntsis ces yus yuav tshuaj tha thiab. Ces kuj ib nyuag zoo nkauj zog lawm thiab os, ces niag kwv cia li nyiam yus lawm thiab na. Niag kwv cia li muaj siab rau kuv ces wb cia li nyiag sib deev ntawm tej qab teb li lawm. Ib chim ces no nws cia li txiav muag rau kuv na, thaum peb los noj su na yom, ces kuv yog tus los ua su os. Kuv yog tus los ua su ces peb noj su tag ces nws mus puag nram qab teb ces nws cia li txiav txiav muag rau kuv xwb. Txiav txiav muag rau kuv ces ib chim kuv thiaj rov qab lawv qab mus txog nram qab teb ces ua cas niag kwv nyob nrad. Ces kuv hais rau nws tias yog no nws hais kuv tuaj muaj dab tsi. Ces nws cia li hais rau kuv tias niam tij, tag kis no no koj muab koj lub niag ncuav rau kuv deev. Koj lub niag ncuav loj loj, lub niag o ncwb ho no zoo zoo deev tas zog es koj puas kam rau kuv ib teg ntxiv? Ces kuv cia li tias kam los mas me kwv, koj niag tij laug siab phem li siab phem xwb na. Es ntshe txij no mus ces kuv yuav nyob kav koj los xwb thiab lauj. Los niag kwv ntawm no nws kuj tsis xav tsis hais li cas thiab na yom, ces nws cia li tias, ces yog li ntawd kav tsij pw ntawm koj. Ces kuv cia li pw kiag ntawd ces nws cia li rov qab muab kuv deev ib teg ntawd thiab na. Wb cia li mus sib deev puag nram qab teb. Ces nws los nws txawj txawj deev thiab mas ntuj, nws nim qoj zoj tod qoj zoj tod mas yus tej me kua mas nim nrov txij txej xwb. Ces nws muab kuv deev tag nram qab teb no thiab os, ces kuv ho los ua ntej. Kuv ho los ua ntej ces peb mam li los noj su na, peb mam los noj su ces noj su tag peb rov qab mus ua teb xwb. Ces thaum no ces yus cia li tsis nco qab txog yus niag txiv li lawm thiab los yus nyob pem tsev no los yus yeej tau txoj niag kev hlub puv npo, tseem tau tshaj no thaum nrog yus niag txiv na. Yus niag txiv mas thaum tsaus ntuj mas yus mam tau ib nyuag teg xwb mas sab sab thiab ces twb tsis tau no hnov zoo li, ces nws twb ho tsum lawm thiab. Ho yus tus kwv ntawm no mas nruab hnub hmo ntuj los yus yeej tau na. Hmo ntuj ces no wb yeej tawm mus rau tom tej hoob nab na yom, ces wb yeej mus sib ua tag ces wb mam li los thiab. Ho nruab hnub ces mus ua teb ces nws yeej pais ua ntej tab sis ib chim ces nws mus nkaum nram tej tog kev na yom, ces nws yeej qhia yus thiab os. Es kom ib chim yus mus txog nram tej tog kev no yus mam li mus no nrhiav nws no na. Ces wb yeej ua li no los ua ntu zus na. Wb nyiag sib daj sib deev los ua ntu zus ces ua cas muaj ib zaug ces wb tseem tsis ceev faj. Ces zaum ntawd ces kuv cia li rov qab muaj me nyuam na, thaum no mas kuv yeej tsis quav ntsej hu noog kuv niag txiv li lawm thiab os. Kuv yeej tsis nug kuv tus txiv li lawm ces kuv tus txiv cia li mus nrog niag poj laib ntawd nyob li na. Ces kuv niam pog lawv ces cem cem hais tias kom nws kav tsij los tsev, yog tsis yuav kuv ces kom los sib nrauj tso. Tab sis ua cas hmoov tsis zoo thiab los ces thaum no ces kuv cia li teg muaj kiag me nyuam thiab. Kuv muaj kiag me nyuam ces lawv nug hais tias ua cas kuv niag txiv twb tsis nrog kuv nyob es kuv deev leej twg na. Ces kuv yeej tsis pom qab qhia leej twg li thiab los kuv ntshai ntshai tias ua cas txiv tsim txiaj li thiab. Es tseem tsis ceev faj es tseem mag ua no niag kwv no deev es tseem muaj me nyuam lawm thiab na. Ces kuv niag txiv lawv hu rau kuv tus txiv ces thaum no mas kuv tus txiv ho paub mob siab hav heev thiab os. Hais tias kuv muaj me nyuam no ces ho mob siab hav heev ces ho dhia los txog tsev thiab lauj. Los txog tsev ces nws cia li los ua hav heev rau kuv mas nws yeej xav xav yus tus poj laib lawm na, ces nws thiaj li ua txuj ua li no rau kuv kom kuv no tau tawm mus ces nws thiaj tau zoo yuav nws tus poj laib thiab. Tab sis kuv los kuv yeej txias siab tag rau nws lawm thiab ces kuv yeej tsis khe khe nws lawm thiab na. Ces kuv mam li qhia hais tias twb yog nws tus kwv wb sib deev, es kuv muaj me nyuam no ces yog muaj tus kwv tus no na. Ces thaum no ces niam pog txiv yawg lawv cia li tig cem kuv thiab tig cem tus kwv wb thiab lauj. Ces cem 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 wb ces no kuv tus kwv cia li teb kiag niam pog thiab no txiv yawg thiab kuv niag txiv lawv hais tias, niam tij no es nej cia niam tij qha qhuav xwb na, es niam tij yog ib tug poj niam nws yeej ntshaw txoj kev hlub thiab. Es yog vim li cas nej ho tsis pub rau nws kom nws tau txoj kev hlub thiab mas? Tij laug no es mus khawm rawv poj laib xwb es twb tsis los tsev, nej twb hais tsis laib nws los tsev. Ces thaum no ces peb sib hais hnyav hnyav tas zog na. Ces kuv tus txiv los hais tias kom kuv kho kuv tus txiv no na, tab sis wb tsis kam na yom. Wb hais tias kuv tus txiv twb mus ua li ntawd thiab es kuv tus txiv twb tsis kho kuv. Ces yog hais tias tsis txaus siab sib yuav no ces cia nyias nyob nyias xwb. Ces niag kwv ntawm no los nws kuj hais ib lo lus rau kuv hais tias yog tias kuv mus tsis yuav kuv niag tij laug lawm, nws niag tij laug na yom, ces kuv mus nyob kuv los nws yeej tseem tuaj deev kuv, nws yeej tseem tuaj saib niag me nyuam vim tias niag me nyuam yog nws tus no na. Ces kuv thiaj pom zoo hais tias nrauj los nrauj thiab no ntag. Ces thaum no ces kuv tus txiv wb thiaj sib nrauj kiag lawm na. Wb cia li los sib nrauj kiag ces kuv tsis kam coj no nws niag tub mus. Ces kuv hais tias kuv mam coj no ob tug ntxhais no na yom. Ces kuv thiaj tau coj kuv ob tug ntxhais ces kuv yeej nrog nrog nws mus nyob nram nroog thiab ces kuv yeej paub tej niag nroog ntawd lawm thiab. Ces kuv ho mus nrhiav lawv ib lub tsev xauj rau wb nyob na, kuv mus nrhiav lawv ib lub tsev xauj rau kuv ob tug ntxhais peb nyob. Ces thaum no kuv rov qab mus nug kuv qhov hauj lwm uas thaum kuv mus ua ntawd ces lawv kuj tias lawv tseem txais kuv thiab. Ces kuv thiaj rov qab mus nrog lawv ua hauj lwm na yom, kuv rov qab mus ua hauj lwm rau qhov chaw qub ces niag kwv ho lawv qab tuaj ces niag kwv wb yeej sib deev sib deev los ua ntu zus na. Wb sib deev los ua ntu zus ces nws nyob nyob tos kuv yug kiag tau kuv tus me nyuam ces yog ib tug me nyuam tub thiab. Yug tau ib niag me nyuam tub ces kuv hais tias kuv tsis yuav thiab na, es kom tus kwv coj mus. Ces kuv cia li muab niag me nyuam lawm rau niag kwv coj mus ces kuv xav tias kav liam, lawv cov niag kwv tij no, no tsis sim los twb tau sim, tsis yuav los twb tau yuav lawm. Ces kav liam cia no kuv ua tso tseg txij no xwb xav es cia kuv ho mus no deev lwm tus thiab ho mus tham lwm tus. Es lub teb lub chaw thiaj saib kuv tsim txiaj na. Thaum no mas kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej cem cem kuv tias kuv tsis tsim txiaj no na. Ces lawv ho cem kuv dhau thiab ces kuv thiaj xav tias kav liam cia kuv ua ib siab muab niag kwv no tso tseg mus thiab. Es cia nws coj nws niag me nyuam mus rau nws tus thiab na, ces niag kwv ntawm no los nws cia li laib tu kuv niag me nyuam. Ho no kuv niag txiv los cia li laib tu no kuv niag me nyuam ntawd thiab na, ces kuv mam coj ob niag ntxhais los xwb. Ces kuv mam los nyob nyob, kuv mam li los khwv nyiaj, ces kuv mam li los tham Hmoob Meskas na. Kuv mam li los tham Hmoob Meskas ces yus nrog Hmoob Meskas tham los yus yeej muaj txoj niag kev sib daj sib deev nyob rau hauv lub xov tooj thiab. Tab sis kuv tham lawv ncaj tus no nws hais tias nws los tsis laib teb chaws Nplog no na yom. Ces nws kuj xa xa nyiaj coj los pub kuv ces kuv thiaj tau ua tau ib lub tsev. Kuv thiaj yuav lawv ib qho av thiab ua lawv ib lub tsev ces thaum no ho muaj lawv ib niag yawg nrauj na thiaj li tuaj thawj kuv. Niag yawg nrauj no nws thiaj tuaj thawj kuv ces no nws pom kuv lub neej ib nyuag zoo lawm thiab ces nws thiaj tuaj thawj kuv na. Ces niaj hnub no kuv niag txiv no tshiab no wb tseem nyob ua ke. Wb tseem nyob ua ke tab sis mas yus yeej paub tsis tau hais tias xyov yus lub neej tsam yuav mus xaus zoo li cas thiab nawb mog. Vim hais tias peb ua neeg nyob no ces yeej tsis pom tom ntej na yom. Yus tus txiv thaum ua nkauj ua nraug niam nkauj txhav qaib nraug txhav nroog ntawd yus lub neej twb tsis kawg thiab. Es nws tseem muaj pluag siab mus tham tau ib tug poj laib nws tseem mus nrog rawv pw. Es thiaj li ua rau yus deev deev yus niag kwv ces no thiaj li muaj tej teeb meem ntawd tag ces yus thiaj tau los ua niag poj nrauj. Ces yus cia li lam los khaws lawv niag txiv yawg nrauj xwb thiab es xyov yus lub neej yuav mus xaus zoo li cas. Es hnub no kuv thiaj xav hais tias kuv twb muaj ib txoj niag neej neeg no liam liam qias qias thiab, es thiaj muab xa tuaj rau tus viv ncaus no nws pab tham rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es thaum nej mloog tas lawm los nej ho txhob cem cem kuv hais tias ua cas kuv yuav yog ib tug niam tsev liam liam no na. Vim hais tias peb cov poj niam ces yog hais tias nrug koj tus txiv ntev lawm ces koj yeej xav nrog txiv neej pw thiab koj xav ua pauj na yom. Ces tsis muaj leej twg rau koj ua ces koj thiaj li mus deev kiag koj cov kwv no na. Tab sis kuv hais rau nej os, nej txhob xyaum ib yam kuv na, qhov kuv ua no mas kuv yeej xav hais tias yuam kev rau kuv lawm thiab. Es yog tias nej muaj ib lub neej zoo li kuv lub los nej txhob xyaum ua li kuv. Yog yuav mus ua no ces nrauj kom tag es nyias mam li mus nyias, nyias nrhiav nyias thiaj li yog ib qho zoo nawb mog. Es yog li no, tus me niam tsev, koj txoj neej neeg ces kuv muab tham coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj thiab koj tus txiv neb yuav sib sib hlub ua lub neej kav ntev ntev mus ib txhis nawb mog. Es kuv ho ua tsaug rau kuv cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws uas nej koom txoj neej neeg ntawm no thaum pib los txog ntua thaum xaus no thiab. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm